Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗнчи фракци ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫитес сессине ирттересси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Унта Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа парӗ. Михаил Игнатьев фракци ертӳҫисемпе куллен тӗл пулать. Республика Правительствин регион парламенчӗпе ҫыхӑну пулмаллине палӑртать вӑл. Пирӗн суйлавҫӑсем депутатсен умне ыйтусем тӑратсан эпир вӗсене Министрсен Кабинечӗн шайӗнче пӑхса тухма хатӗр, терӗ вӑл. Пӗлтӗр Патшалӑх Канашӗ 100 саккун акчӗ йышӑннӑ. Социаллӑ тытӑма пырса тивекеннисене яланах чи малтан пӑхса тухма тӑрӑшнӑ. Ҫитес вӑхӑтра депутатсен бюджет улшӑнӑвӗсене ҫирӗплетмелле. Бюджет ӳсӗ кун пек улшӑнусене эпир яланах хаваспах ҫирӗплететпӗр, палӑртрӗ парламент председателӗ Юрий Попов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пекех эпир те депутатсем халӑх пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Эпир пӗр командӑра, терӗ вӑл.